Halo guys, kembali lagi dengan Solution.com, dan ini ada wireless USB adapter dari TP-Link ya, dengan kodenya TLWN727N. Oke, seperti yang kalian bisa lihat ya, ini mereknya TP-Link, ini tipenya TLWN727N, 150 Mbps wireless and USB adapter ya. Ini fitur-fiturnya ada 150 sampai 150 Mbps WiFi, BPS button, dan USB 2.0. Oke, untuk sistem compatibility-nya bisa Windows sama Mac ya, semua bisa. Oke, ini untuk apa aja yang di dalamnya, ada USB adapternya, TP-Link-nya ya itu sendiri, sama USB, kabel, sama quick installation guide, sama resource CD-nya. Spesifikasinya standar IEEE 802.11b, interface-nya 2.0, LED-nya status internal, button ada WPS, security-nya WEP, WPA, WPA2, WPA PSK atau WPA2 PSK. Dimensinya 2,7 x 0,8 x 0,4 in atau 69 x 21 x 9,5 mili ya, jadi ukurannya kecil aja. Dan ini untuk ya sekedar informasi aja. Oke, ya, langsung aja kita buka ya. Nah, untuk ini ada versinya juga ya, 5.2. Oke, ini kita buka. Ini ada satu garansinya ya. Garansi resmi ya, nih 1 tahun. Oke, ini quick installation guide-nya, kalian bisa baca-baca ya nanti sebelum menggunakan, jadi biar paham dan nggak salah nanti. Oke, nah, yang lainnya sudah bahasa negara lain. Oke, nggak perlu kita bahas ya. Ini ada CD-nya, jadi kalian bisa install menggunakan CD ini. Ini ada installation guide-nya untuk Mac. Oke, untuk Windows ya. Oke, ini dapat USB kabelnya ya, 2.0. Oke, dan barangnya itu sendiri seperti ini. Oke, ya, ini ada tipenya ya di atas ini. Oke, nah, kalian colok USB aja ke USB portnya. Ini WPS buttonnya ada di samping sini ya. Oke, mungkin itu aja. Untuk pembelian kalian bisa cek di deskripsi di bawah nanti. Jangan lupa di subscribe, like, sama komen, dan share juga ke teman-teman kalian yang mungkin butuh barang ini. Oke, sekian dulu videonya. Terima kasih yang sudah nonton, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.